ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော် မရွတ်မီ M.A. မဟာဝိဇ္ဇာဘွဲ့ရ လယ်တီပန္တိတဆရာ ဦးမောင်ကြီး ရေးသားခဲ့သော ပဋ္ဌာန်းအမွှန်းကို ရှေးဦးစွာ ရွတ်ကြအောင်စို့။ ဘဂဝန် ဘုန်းလှိုင် နုံပြိုင်တူကင်း အဖက်ကွာ၍ စကြာမင်းအစစ် ဖြစ်ကြီးဖြစ်တော်မူသော တိဘဝပါရဂူ သရမူရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါးမနှင့် ပန်းလင်းဗွေ ထွတ်မြေတမဝဲ ရွှေဝတ်လွှာမုံ ရွှေဝတ်လွှာမုံကြားပတုံးတို့ အစုံလေးလီ ခိုင်နှင်းဆီကို လှမ်းမီဆွတ်ချွေ၍ ကရွတ်ပွေဝတ်ဆဲမှ လွတ်ထွက်တော်မူပြီးနောက် သတ္တာသတ္တနဝတာလီ ကိန်းရာကြီးဖြင့် ခိုမီပြောင်းစံတော်မူဆဲအခါ ရတနာကရသတ္တာဟဝဲ ဓမ္မနဲ့ကျဲသမုတ်နယ်သို့ ဆန်းကြယ်နဲ့ဝမ်း ဤဆုံးပြောင်းပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို ထောက်လှမ်းမြူကွန့် ရွှေဉာဏ်တော်လွန်လေသော ရောင်ညွန့်ရောင်စွဲ ရွှေဖုံးတော်ချဲသောကြောင့် သဗ္ဗေလိုရှုမဆုံး မိုးလုံးတပြင်ဝေဟင်အပြန့်မရပ်တန့်ပဲ မဆန့်နိုင်တဝေဝေ ညိုရွှေနီဖြူအဆူဆူထွေးရှက်လျက် နီမောင်းရောင်အထွက် လျှပ်စီးတွေလက်သလို ပြိုပြိုပြက်တငွါငွါ ရောင်ဖြောက်ဆိုင်ကစားလျက် လောကဓာတ်တရားများကို ဖြန့်လွှားအုပ်ချုပ်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ထီတော်ဖူးအညွန့် ထွေးရှက်လိမ့်လူလွန်လျက် မြူကွန့်တော်မူစေရန် အကြောင်းရင်းသမုဋ္ဌာန် ဧကံဧကပဋ္ဌာနဟု နယထူးဆန်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ရွှင်လန်းသောဉာဏ်ကသိုင်း သမာဓိဖန်တတိုင်းဖြင့် ထံကရိုင်းပီသစွာ စေတနာထွတ်အမြတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဆဲကြပါစို့ သူတော်စင်အပေါင်းတို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ Ārammaṇapaccayena paccayo. Yathāyatanaṃ cevā viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ āsādapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo, mahābhūta-upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo, nissayapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo, mahābhūta-upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ gatataṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ gatataṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṃ āni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānāniṃsarūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapaccyoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānāniṃsarūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayyena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ aviratapaccayena paccayo. Paccayaniddheso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော် ဓမ္မအနုလောမ တိက္ကပဋ္ဌာနပါဠိ ကုသလတိတ် ပညာဝါဒ ပစ္စယာနုလောမ ဝိဘင်္ဂဝါဒပါဠိတော် Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupacayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupacayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupacayena paccayo. Kusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupacayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupacayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupacayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupacayena paccayo. Akusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupacayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupacayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupacayena paccayo. Paṭisandikkhaṇe vipākā abyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ paccavekkhati. Sikkhākoṭṭhālabhuṃ paccavekkhanti. Odānaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānanti ākāsānañcāyatana kusalaṃ viññāṇañcāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo kusalakhandha iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ āsādeti abhinandati taṃ ārabha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhaccaṃ uppajjati domanassaṃ uppajjati pubbe dussupinaṃ āsādeti abhinandati taṃ ārabha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhaccaṃ uppajjati domanassaṃ uppajjati jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ āsādeti abhinandati taṃ ārabha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhaccaṃ uppajjati jhāne parihīne vippamuttarissa domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkkhati pubbe dussupinaṃ paccavekkkhati kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati cetovipayañāṇena kusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati kusalaṃ āsādeti abhinandati taṃ ārabha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhaccaṃ uppajjati domanassaṃ uppajjati akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatana kusalaṃ viññāṇañcāyatana vipākassa ca kilesassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana vipākassa ca kilesassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandha cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ āsādeti abhinandati taṃ ārabha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhaccaṃ uppajjati domanassaṃ uppajjati diṭṭhiṃ āsādeti abhinandati taṃ ārabha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhaccaṃ uppajjati domanassaṃ uppajjati vicikicchaṃ ārabha vicikicchā uppajjati diṭṭhi uppajjati uddhaccaṃ uppajjati domanassaṃ uppajjati uddhaccaṃ ārabha uddhaccaṃ uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati domanassaṃ uppajjati domanassaṃ ārabha domanassaṃ uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpahīne kilese paccavekkhanti vikkhampite kilese paccavekkhanti pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti cetovipayañāṇena akusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānanti akusalakhandha cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāpahīne kilese paccavekkhanti pubbe samudāciṇṇe kilese jānāti akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati cetovipayañāṇena akusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti sikkhā vā puthujjanā vā Akusalam nissato dukkhato anatthato vippassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇassa uppajjati. Akusalam āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇassa uppajjati. Akusalakhandhā cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupabhogañāṇassa anantañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahappalaṃ paccavekkkhati, nibbānaṃ paccavekkkhati, nibbānaṃ phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetovipayañāṇena vipākābyākata-kiriyābyākata-cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatana-kiriyaṃ viññāṇañcāyatana-kiriyañca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana-kiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatana-kiriyañca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatā khandhā iddhividhañāṇassa cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpadaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetovipayañāṇena vipākābyākata-kiriyābyākata-cittasmiṃ kicca cittaṃ jānanti. Abyākatā khandhā iddhividhañāṇassa cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā vuḍḍhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Voṭṭhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhā maggā vuḍḍhayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā Taṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe dussinnāni garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jānā vuṭṭhahitvā jānaṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Arahā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ garuṃ katvā paccukkati. Sahajātādhipati, kusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipati paccayena paccayo, sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Rāgaṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipati paccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, sahajātādhipati, akusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipati paccayena paccayo, sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Arahaphalaṃ garuṃ katvā paccukkati. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccukkati. Nibbānaṃ phalassa adhipati paccayena paccayo, sahajātādhipati, vipākābyākatā kiriyābyākatādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati. Sikkhaphalaṃ garuṃ katvā paccukkanti. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccukkanti. Nibbānaṃ gotrabhussavodānassa maggassa adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati. Cakkhuṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ odānassa, gotrabhū maggassa, odānaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa, maggo phalassa, anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhavuṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalā uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima vipākā abyākatagiriyā abyākatakkhandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ giriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhahaṃsassa nevasaññānāsaññāyataṇṇakiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjatā kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ odānassa, gotrabhūmaggassa, odānaṃ maggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sigghāya phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhahaṃsassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā vipākā abyākatagiriyā abyākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ giriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhahaṃsassa nevasaññānāsaññāyatanakiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo byākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakkhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipāko abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ugatatta ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa gatatta ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ gatatta ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhavatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ gatattha rūpānaṃ uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bāhiraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā gatattha rūpānaṃ uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho Tiṇṇannam khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho. Tiṇṇannam khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisallākkhane vipākā abyākato eko khandho. Tiṇṇannam khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa aññamaññapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannam mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannam mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo.